Good afternoon, Mr. Heng Rot Pisey and everyone. Today we are presenting our project on CPU scheduling simulator. Our team member are Team 5. The objective of the project is to simulate and compare different CPU scheduling algorithms such as FCFS, which is first come first serve, and SJF, SORT, round robin, MLFQ. The goal is to understand how each algorithm works and evaluate their performance using metrics like waiting time, turnaround time, and response time. ជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំឈ្មោះគង់មនីមៀតហើយខ្ញុំនឹងធ្វើការ present តអំពីមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការ present ទៅលើចំណុចទី3 algorithm design and implementation logic។ អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការ explain ទៅលើ algorithm ទាំង5ដែល team របស់ខ្ញុំបាន apply នៅក្នុង project នេះ។អញ្ចឹង the first algorithm ដែលពួកខ្ញុំបាន apply គឺ FCFS ដែលវា stand for first come first serve។ អញ្ចឹង FCFS វាគឺជា simple CPU scheduling algorithm មួយដែល process វា execute in order they arrive ដែល process វា execute in order they arrive ហើយ process វា sort by arrival time ហើយ process ហើយ CPU វា execute each process completely before we move to the next process។ ឡើយហ្នឹងមានន័យថាបើសិនបើ one process start វា run until វា finish បាន process បន្ទាប់ទៀតវាអាច run បន្ទាប់ពីអា process ទី1នឹងបានអញ្ចឹងចំពោះ FCFS algorithm វា easy to implement but not always efficient for short job។ អញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ second one គឺSJF ដែលវា stand for shortest job first។ អញ្ចឹងនៅក្នុង SJF algorithm គឺ scheduler ហ្នឹងវា look at the all process that have arrived ហ្នឹងហើយវា choose the one process that we have the smallest burst time។ អញ្ចឹង process ណាដែលវាមាន shortest burst time ហ្នឹងតូចជាងគេដែលវាមាន burst time នឹងតូចជាងគេវានឹង run រហូតដល់វា complete។ ហើយចំពោះ SJF ហ្នឹងគឺវា reduce waiting time for short job ប៉ុន្តែវាអាច cause វាអាចធ្វើឲ្យមាន starvation កើតឡើងបើសិនបើ long job វា keep waiting while shorter one វា arrive។ អញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ algorithm ទី3គឺ SRT ដែលវា stand for shortest remaining time។ អញ្ចឹង SRT វាគឺជា preemptive version of SJF ដែល at every unit of time the scheduler ហ្នឹងវា select the process with the smallest remaining burst time។ អញ្ចឹងបើសិនបើមាន process អញ្ចឹងបើសិនបើមាន new process ដែលវា arrive ហើយវាមាន remaining burst time ហ្នឹងតូចជាងអា process ដែលយើងកំពុងតែ run ហ្នឹងអញ្ចឹងអា process ដែលយើងកំពុងតែ run អា current process ហ្នឹងវានឹង interrupted។ អញ្ចឹងសម្រាប់ SRT គឺវាសម្រាប់ SRT គឺវា improves responsiveness but វា increase context switching ដោយសារយើងត្រូវការ switch វាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ algorithm បន្តទៀតគឺ algorithm ទី4 round robin។ អញ្ចឹង round robin វា use a time sharing approach with a fixed time quota ដែលនៅក្នុង round robin each process វា run for that quota ហើយ and បើវាអត់ទាន់ finish ទេវានឹង goes back to the end of the queue អញ្ចឹង round robin វា ensure fairness and វា widely used in time sharing system ប៉ុន្តែ waiting time វា can be higher depending on the quota size. អញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ algorithm ទី5គឺ MLFQ អញ្ចឹង MLFQ វា use multiple queue ហើយ with different priority ដែល short job ហ្នឹងវា stay in higher priority queue with smallest quota, while the longer job will move down to the lower queue. If a process wait too long, it is promoted back up. This is called edging. ហើយ MLQ ហើយ MLFQ ហ្នឹងវា dynamically adjust priority based on process behavior. We're making the most flexible and efficient algorithm in the system. អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានពន្យល់ទៅលើ5 algorithm ដែលក្រុមដែល team របស់ខ្ញុំបាន apply ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការ explain ទៅលើ source code ដែល team របស់ខ្ញុំបាន implement ដែលវា apply algorithm ទាំង5ហ្នឹងអញ្ចឹងចូលមកដល់ចំណុចដំបូងគេគឺខ្ញុំបានបង្កើតនៅ class ឈ្មោះថា process ដើម្បីអីគឺដើម្បី store នៅ information របស់ process មួយមួយវាដូចជា process ID, arrival time ហើយនិង burst time. បន្ទាប់មកគឺខ្ញុំបានធ្វើការ set នៅ process ID PI process ID value ទៅកាន់ object name PID ហើយចំពោះអានេះគឺដូចគ្នាខ្ញុំបានធ្វើការ set value របស់ arrival ទៅឲ្យ arrival object ហើយចំពោះអានេះក៏ដូចគ្នាដែរហើយយើងចូលមកដល់ចំណុចកន្លែងនេះគឺហើយចូលមកដល់កន្លែងនេះគឺយើងបាន set self dot start ស្មើដក1ហ្នឹងគឺដោយសារតែ process របស់យើងវាអត់ទាន់បាន start ទេហើយ self dot finish ស្មើ0ហ្នឹងគឺ process វាអត់ទាន់បាន finish ទេហើយ self dot waiting ស្មើ0ហ្នឹងគឺដោយសារតែយើងអត់ទាន់បាន calculate វាទេហើយ self dot turnaround ហ្នឹងស្មើ0ក៏យើងអត់ទាន់បាន calculate វាដែរយើងនឹង calculate វានៅពេលក្រោយហើយ self.response ស្មើដក1ហ្នឹងគឺ process របស់យើងវាអត់ទាន់ធ្វើការ response ទេអញ្ចឹងយើងចូលមកមើល algorithm របស់យើងដែលមុនដំបូងគឺសម្រាប់ FCFS ដែលខ្ញុំបានបង្កើត function មួយឈ្មោះថា FCFS ហ្នឹងហ្មងដែល function ហ្នឹងវា take a list of process ជា input ហើយបន្ទាប់មកនៅក្នុង FCFS យើងធ្វើការ sort process ដែលយើងត្រូវការ sort process by arrival time. អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការ sort process ទាំងអស់ហ្នឹងដោយ sort process by arrival time ដោយប្រើ sort ហើយបន្ទាប់មកកន្លែងនេះគឺខ្ញុំប្រើ deep copy ហ្នឹងគឺដើម្បីកុំឲ្យ original data របស់យើងហ្នឹងវា change អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការប្រើនៅ deep copy. ហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំធ្វើការ set time ស្មើ0ដោយសារតែ simulation វា start at time 0បន្ទាប់មកខ្ញុំធ្វើការ create នៅ empty list មួយ name gain ហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ loop each process ដែលដើម្បី run process one by one អញ្ចឹងកន្លែងនេះបើសិនកន្លែងនេះបានន័យថាបើសិនបើCPU ហ្នឹងវា idle អញ្ចឹងពួកយើងនឹងធ្វើការ move time ហ្នឹង to arrival ដោយសារតែ CPU វាអត់អាច run មុនពេលដែល process ហ្នឹង arrive បានទេហើយកន្លែងនេះគឺយើងហើយចំពោះកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការ set time of process ហ្នឹងដើម្បីដឹងថាតើពេលណាដែលវាចាប់ផ្ដើមហើយបន្ទាប់មកកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការ calculate នៅ response time ហើយបន្តមកទៀតគឺយើងធ្វើការ run នៅ process ហើយនៅក្នុង FCFS គឺវា run full burst time ហ្នឹងហ្មងដែលវាអត់មានinterrupt ហើយកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការ set p.finish ឲ្យស្មើ time ហ្នឹងគឺនៅពេលដែល process វា complete ហើយបន្តមកទៀតគឺយើងធ្វើការ calculate នៅ turnaround time ហើយនិង waiting time ហើយកន្លែងនេះគឺយើងប្រើ gain.append ហ្នឹងគឺដើម្បី store នៅ process execution គឺដើម្បី draw នៅ gain គឺដើម្បី draw នៅ Gantt chart ហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ return នៅ proc ហើយនិង gain ចេញមកអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ algorithm មួយទៀតគឺ FJF អញ្ចឹងខ្ញុំចំពោះ algorithm FJF គឺខ្ញុំបានបង្កើតនៅ function name FJF ដែលវា take a list of process as input របស់ function ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺខ្ញុំបានធ្វើការ create នៅ variable មួយដើម្បីខ្ញុំធ្វើការ copy process ហ្នឹងទៅកាន់ variable ឈ្មោះ frog ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើ deep copy នៅកន្លែងហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យកុំឲ្យគឺដើម្បី avoid ការ change original data របស់ process របស់យើងអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំបានធ្វើការ set CPU time set variable time ស្មើ0ហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់សំដៅទៅលើ CPU time ឲ្យវាស្មើ0ដោយសារខ្ញុំចង់ឲ្យ simulation ហ្នឹងវា start from time ស្មើ0ហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំបានធ្វើការ create នៅ empty list ឈ្មោះ name តាមហ្នឹងដើម្បីឲ្យវា store នៅ complete process ហើយ empty list name gain ហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យវា store នៅ execution order ដែលយើងហៅថា Gantt chart អញ្ចឹងបន្តមកគឺខ្ញុំធ្វើការប្រើនៅ while loop អញ្ចឹង while proc ហ្នឹងបានន័យថាគឺបានន័យថាបើសិនបើនៅតែមាន process អញ្ចឹង loop ហ្នឹងវា run until all process ហ្នឹងវា finish កន្លែងនេះគឺខ្ញុំធ្វើការ create នៅ list ឈ្មោះ ready ហ្នឹង name ready ហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យវា store នៅready process ហើយ only process that already write that we can run ហើយចំពោះកន្លែងនេះគឺបានន័យថាបើសិនបើ no process is ready វានឹង increase time ហ្នឹងហើយចឹងបើសិនបើ process វាអត់ទាន់ ready ទេអញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើការ increase នៅ time អញ្ចឹង។ នៅក្នុង algorithm SJF គឺយើងធ្វើការ select process ដែលមាន shortest burst time អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺខ្ញុំធ្វើការ select នៅ process ដែលវាមាន shortest burst time ហើយកន្លែងនេះខ្ញុំធ្វើការ set p.start ឲ្យវាស្មើ time ហ្នឹងដើម្បីយើងដឹងថាwhen execution begin ហើយយើង set p.response ឲ្យវាស្មើ time.p.arrive ហ្នឹងគឺដើម្បី calculate នៅ response time ហើយកន្លែងនេះគឺ time បូកស្មើ p.burst time ហ្នឹងគឺយើងធ្វើការ run នៅ full process ហើយកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការ set finish p.finish ឲ្យវាស្មើ time ហ្នឹងគឺជាពេលដែល process នឹង complete ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការ calculate នៅ turnaround time ហើយកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការ calculate នៅ waiting time ហើយបន្ទាប់មកគឺយើងធ្វើការយើងប្រើ gain.append ហ្នឹងដើម្បី save នៅ execution information ហ្នឹងនៅក្នុង gain child កន្លែងនេះគឺខ្ញុំធ្វើការខ្ញុំប្រើ done.append ហ្នឹងបានន័យថាខ្ញុំធ្វើការគឺខ្ញុំធ្វើការ add នៅគឺខ្ញុំធ្វើការ add process ទៅកាន់ complete list ហើយបន្ទាប់មកគឺខ្ញុំធ្វើការ run return នៅ done list done ហើយនឹង gain ចេញមកអញ្ចឹងចូលមកដល់ចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីចំណុចទី4 system architecture ហើយនិង system architecture ហើយនិង technology អញ្ចឹងចំពោះ project របស់ពួកយើង programming language ដែលយើងប្រើគឺយើងប្រើ Python ហើយចំពោះ data structure គឺពួកយើងបានប្រើ list យើងប្រើ list ដើម្បីឲ្យវា store នៅ process ហើយយើងប្រើ queue ចំពោះround robin ហើយនិង MLFQ ហើយចំពោះ interface វិញគឺយើងប្រើ CLI បន្ទាប់មកចំពោះ visualization គឺយើងប្រើ text based Gantt chart ហើយនេះគឺជា program flow របស់យើងហើយអញ្ចឹងចំណុចដំបូងបង្អស់គឺ user ហ្នឹងគាត់នឹងធ្វើការ input ចឹង user គាត់ input process detail ឬក៏គាត់ធ្វើការ select នៅ simple data បន្តមកទៀត process វានឹងធ្វើ process creation ហ្នឹងគឺបន្ទាប់មកគឺ system ហ្នឹងវានឹងធ្វើការ create នៅ process object with arrive time, burst time ហើយនិង process ID បន្ទាប់មក user គាត់នឹងធ្វើការ select ទៅលើ scheduling algorithm មួយណាដែលគាត់ចង់បានគឺក្នុង algorithm ទាំង5នេះអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគាត់ធ្វើការ select នៅ algorithm មួយឧទាហរណ៍ថាគាត់ select នៅ FCFS ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើគាត់ select យកនៅ algorithm FCFS ចឹងalgorithm ហ្នឹងវានឹង execute ហើយវា generate នៅ Gantt chart ហើយនឹងវា calculate នៅ turnaround time, waiting time, response time yes ហើយវាជា result calculation បន្ទាប់មកវានឹង output នៅ Gantt chart វានឹង print វានឹង output ហើយយើងនឹងក៏មាននៅ table result ផងដែរ យើងចូលចំណុចតរបស់យើងដែលវាជា demo ដែល program របស់យើងគឺមាន3ជម្រើសដែលជម្រើសទី1គឺយើងនឹងប្រើ sample data ដែល sample data ហ្នឹងគឺបានមកពី scenario នេះដែល scenario ហ្នឹង process ទី1របស់យើងមាន arrival time 0និង burst time 5ហើយទី2 arrival time 1 burst time 3និងទី3 arrival time 3និង burst time 8ចំពោះ process ទី4គឺ arrival time 3និង burst time 6អញ្ចឹងយើងនឹងប្រើ sample data ហ្នឹងហើយយើងនឹង enter choice មួយដើម្បីប្រើ algorithm 5ហ្នឹងដែរយើងដំបូងយើងនឹងប្រើ first come first serve។ យើងឃើញ output របស់យើងឯងដែលនេះគឺជា Gantt chart ហើយនេះគឺជា table ដែលមាន waiting time, turnaround time ហើយនិង response time ហើយនេះគឺជា average waiting time, average turnaround time និង average response time។ អញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើការ run process នឹងម្ដងទៀតដែលយើងនឹងធ្វើការ select ទៅលើ algorithm ទី2គឺ shortest job first។ អញ្ចឹងនេះគឺជា output របស់ algorithm ទី2របស់យើងហើយយើងឃើញមាន Gantt chart ហើយនិង table។ ចូលទៅដល់ទី3គឺយើងប្រើ algorithm shortest remaining time។ នេះគឺជា output របស់យើង។ ចូលទៅដល់ algorithm ទី4គឺ round robin ហើយយើងនឹងធ្វើការ input នៅ time quantum ដែរ scenario របស់យើងគឺត្រូវការ2 time quantum របស់យើងគឺត្រូវការ2អញ្ចឹងយើងធ្វើការ enter 2ហើយនេះគឺជា output របស់យើង។ ចូលទៅដល់ចំណុចចុងក្រោយគឺ algorithm ទី3ដែលជា multi layer feedback queue អញ្ចឹងយើងនឹង select ទៅ5ហើយយើងនឹងឃើញ output របស់យើង។ អញ្ចឹងនេះគឺជា summary table របស់តម្លៃនៃ algorithm នីមួយៗដែលមានតម្លៃ average waiting time, average turnaround time និង average response time។ អញ្ចឹងសរុបមកវិញតាមរយៈលទ្ធផលដែលយើងបានសង្កេតឃើញហ្នឹងគឺយើងនឹងឃើញចំណុចខុសគ្នាមួយចំនួនដូចជា SJF និង SRT ដែលជាទូទៅវាមាន waiting time និង turnaround time ទាបជាងគេដោយសារតែពួកវាផ្ដល់នូវអត្ថភាពដល់ job ខ្លីជាងគេចំពោះ SRT វាអនុញ្ញាតឲ្យយើងមាន preemption ដែលមានន័យថា job ដែលខ្លីៗគឺអាចទៅ interrupt job ដែលវែងជាងបានហើយចំពោះ round robin គឺវាផ្ដល់នូវ response time ល្អជាងដែលព្រោះ process នីមួយៗគឺទទួលបាន CPU ប៉ុន្តែវាធ្វើឲ្យ waiting time ហ្នឹងកើនឡើងដោយសារយើងធ្វើការ switching ញឹកញាប់ចំពោះ algorithm មួយទៀតគឺ multi layer feedback queue អញ្ចឹងចំពោះ algorithm នេះគឺវារក្សាតុល្យភាពទាំង performance និង fairness ដែរដោយការកែតម្រូវនៅ priority បែប dynamically ដូច្នេះ algorithm នីមួយៗគឺវាមានចំណុចខ្លាំងរៀងៗខ្លួនអាស្រ័យទៅលើតម្រូវការរបស់ system។ During development, we faced several challenges. One major challenge was implementing preemption correctly in SOT and managing multiple queues in MLFQ infinite without causing infinite loop. We solved this by carefully controlling time step and managing process state properly. From this project, we learned how to scheduling work in real system and trade-offs between fairness, efficiency, and responsiveness. In conclusion, simple algorithms are easier to implement, but advanced algorithms like MLFQ provide better real-world performance.